Y a-t-il des Bretons, des Normands, des Parisiens, Pays de la Loire? Yeah! Y a-t-il des Français? Attention, mesdames et messieurs, considérez que c'est dans 10 secondes. La Marseillaise, le Michelin Grand Prix de France. Oh là là là. Ah non, merci à vous aussi d'avoir tenu ce drapeau. Ah, c'est les Jeux Olympiques de la moto ici. Hein. Oui, ça, absolument. Le départ du Tour de Chauffe, on peut encore les applaudir. À vous, public, en rupteur, tout le monde. Ce soit unanime, donc le SLIC, en effet, les outils dont nous disposons sont les mêmes normalement que ceux utilisés par les équipes et oh là là, on voit que dans le Tour de Chauffe et en piste. Ah, il y a de l'hésitation, en fait il y a des pilotes qui seraient bien restés et quand ils voient les autres rentrer, bon bah finalement, hop, tout le monde rentre, oh là là. Et ça reste très étonnant que personne n'ait choisi du coup mixte. Ouais. Johan Zarco était premier à bifurquer vers son stand et repart déjà, changement de moto pour évidemment les plus désavantages. Et drapeau rouge à l'instant. Due to excessive number of riders at pit lane exits. Donc effectivement, compte tenu de ce que j'appellerais ce trafic au niveau du mouvement des stands et les images là que vous avez le montrent. Ah, alors en fait il y a même des pilotes qui, j'ai l'impression, font demi-tour compte tenu de ce drapeau rouge évidemment. Pour revenir peut-être vers leur première moto, mais repasser entre temps. Il y a Johan Zarco par exemple là, avec la cheville qui évidemment donnait de l'élan pour redescendre. Fabien Jardin au fond du stand de qui enlever son casque. Oh là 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 là, attention au race flag. Et effectivement, on va avoir une nouvelle procédure de départ. Mais malgré tout, avec une interrogation constante en ce qui concerne le choix des pneumatiques, les pneus slick évidemment. Alors là, c'est fabuleux, regardez un petit peu dans le warm-up là. Oui, effectivement, on l'a vu déjà tout à l'heure, effectivement il a freiné du frein avant pour tester et voilà, effectivement, le pneu avant a un petit peu fumé, mais là, effectivement, la question se pose à savoir que dans les choix de pneumatiques, ils ont Lesquels on a le plaisir d'être connectés sur les réseaux sociaux, à nous envoyer en effet des infos par rapport aux conditions météo, manifestement des choix de pneus secs, de pneus uniques, de plus, ça nous a, comme quand on sort des instants. Et on part donc
c'était je me permets de méditer cette phrase avant le départ, la course n'est pas partie que les déjà questions. Effectivement. Voilà. Allez, on va aller suivre ces pilotes. Où est-ce qu'il en est, Fabio? J'ai pas forcément vu. Attention à ne pas se toucher au niveau des autres descentes de la descente. 30 secondes. Fabio va passer dans la bouteille. Et puis encore ensuite, attention à le panneau. 30 secondes qui est présenté depuis Didix. Le warm-up plat. Oui, c'est parti pour le warm-up lap. C'est parti pour... Alors, c'est incroyable. Voilà, ne faut pas se lever. Yeah, une deuxième vague de départ. Après tout, on sait qu'on va avoir Johan Zarco en plus. Et un Fabio Quartararo en pneu sec, en pneu sec. Ça va être génial. Ça fait la longue lap penalty. Oh là là, c'est la nouvelle procédure, on le rappelle. Alors attention, on va refaire un pointage. Avec 63. On va également récupérer On a, deux Aprilia. j'ai pu reconnaître Jack Miller. Johan Zarco, clairement. Les deux Honda également. Et voilà, je crois, la deuxième partie du peloton. Alex Rins qui arrive. C'est pas grave. Et de nouveau des messages qui arrivent qui montrent bien que la pluie s'est arrêtée, nous signale-t-on depuis Maubeu. Merci les followers, merci, continuez. La pluie qui s'arrête, ça veut dire que les pneus pluie vont être performants sur 2-3 tours et ensuite les slips vont prendre l'avantage. Mais il y a la longue lap penalty deux fois. Drapeau vert en fond gris. Allez mesdames et messieurs, applaudissez le pilote, c'est le moment où jamais, attention au départ, la rampe de feu. Bagnaia à l'image, mais qui a bien fait de repartir déjà pour gommer la frustration d'hier. Premier tour, le leader c'est Fabio. Parti en pneu pluie, eh bien, s'arrête pour passer. Voilà Fabio. Il y avait également une Aprilia qui me semble être celle de Bezecchi. Et Alex qui attaque Marc. Firmin Aldeguer qui attaque également Alex Marquez. Alors que... Firmin Aldeguer qui se montre menaçant sur Marc Marquez. Ah, c'est génial ce Grand Prix. Et Pedro Acosta qui revient sur Aldeguer. Allez, Fabio. La penalty. Alors que vont faire les quelques-uns qui sont encore en pneu pluie, c'est le cas de Johan Zarco. 14e place. Qui se sont arrêtés pour changer de moto. Il va devoir s'arrêter lui aussi pour changer de moto. Et les autres vont devoir effectuer des longues laps. Ouais, il est en médium au niveau des pneus pluie. Alors il y a effectivement en ce moment sur les écrans la liste des pénalités. Yeah. Allez, Alex Marquez devant Marc Marquez et Firmin Aldeguer, c'est la situation provisoire. Position. Allez, j'espère que Johan Zarco qui reste en piste. Qu'est-ce qui se passe là en sortie de virage?
Francesco, ah d'accord, c'est Bagnaia, pardon. Oh là là, Marc là. Wow. Doublé par Ferdinand de Guerre. Doublé par Ferdinand de Guerre, Marc Marquez. Ah, du raccordement. Allez, Marc Marquez qui a encore 2 passages par là. Chute. Oh là là, de Fabio. Chute. Oh là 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 là. Brad Binder également qui a chuté. Est-ce qu'il est parti? Zarco qui passe à l'instant, 13e. Aïe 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 aïe. Il n'est pas reparti. Parce que Johan Zarco qui reste en piste en roulant. Qu'est-ce qui se passe? Oh non, malheureusement. Ah. De toute façon, ça va être difficile, même en partant maintenant. Voilà Fabio Quartararo qui est très en colère, on peut comprendre. Eh bien, c'en est fini des championnats français de la numéro 20. Et Malheureusement, Fabio traverse la piste à pied. Et attention, des arrêts stands. KTM Tech 3 dans les stands. Pedro Acosta sont repassés par les stands. Marquez Brothers qui en ce moment tient aussi le public en haleine dans la descente. Marc tente l'accélération, Marc ferme la porte. Mais Alex, lui, donc avantage pour l'instant à Alex Marquez. Et Ferdinand de Guerre de nouveau pour le podium. Attention Alex Marquez qui s'est loupé. Oh, qui s'est loupé au virage du... Attention, l'arrêt stand de la Ducati de Alex Marquez. La pluie reprend et on va rechanger de moto. Et on repart tous les deux. Fernandez rentre au stand. L'autre machine également, je crois. Ah, c'était Bagnaia. Et Franco, le scratch de Franco Morbidelli maintenant. Oh là là. Oh là là, les uns. Ah, c'est la sortie du raccordement. Qui n'a pas de lap à effectuer. Et du côté de Francesco Bagnaia, eh bien, il a léger en fait, c'est j'ai aperçu, je pense. J'ai aperçu, non mais j'ai aperçu. On l'a affirmé. notre arrêt stand. Johan Zarco est à la 9e place. Alex Rins qui passe. Et l'arrêt de Arrêt de Guerre. Attention, c'est l'arrêt de Gian Antonio. L'arrêt de tous les premiers. Et oui, et de Salvador aussi. Oui, donc ça redistribue complètement les cartes. Mais là, Ferdinand de Guerre peut rester en tête à mon avis. Il peut rester en tête. Bien reparti là, quelle belle gestion. Johan Zarco qui pourra faire un bond dans le classement. Ah oui, Allez, Johan. Gian Antonio, de Salvador Zarco. Effectivement, parce que De Guerre n'était pas encore. Voilà, Johan Zarco. Johan Zarco, est-ce qu'il a De Guerre? Pour moi, il est quand même parti avant. La sortie du virage du musée. On va voir à la sortie du virage du musée. On va voir à la sortie du virage du musée, mesdames et messieurs.
Ouais. Mesdames et messieurs, Ouais. est-ce que Johan Zarco est en tête? Johan Zarco est en tête! Allez, on y croit. Alors lui, il n'a pas de nom de lapin. Il a un client aussi, il s'appelle, a priori j'ai reconnu Marc Marquez. Ah oui, il est revenu 3. Voilà, Marc Marquez, Alex Marquez, Mesdames Johan qui repart sur le 8 tours couverts, la deuxième position, elle est pour Marquez sont beaucoup plus frais que ceux quelques tours sur une piste pratiquement sèche, donc il a pu les détériorer légèrement. Mais allez, on va observer tout ça. Ils sont bien rodés. Allez, oui, ils sont bien rodés. Et pour l'instant, c'est ce qu'il fait. Ah, Marc Marquez par l'extérieur, le virage du côté. Ouais, absolument. Mais non, Il est en sortie. Il résiste encore. Mais Marc Marquez va tenter de faire la différence au freinage du virage. On a clairement besoin de vous. On va oublier qu'il pleut parce que là, il faut que ça passe. Johan Zarco est en tête. 9e tour. 17. On va mettre T17 en français, 17 tours. Allez, Johan. Et une 47 438. On se rappelle que Marc Marquez, au cours de ce tour, a doublé Miguel Oliveira. Alex Marquez a été le plus rapide en 47. Alors, est-ce que Marc Marquez va faire les affaires de Johan Zarco? Allez, Johan. Quel scénario incroyable. Franchement, avec ses On n'a jamais été autant pressé de voir un Grand Prix se terminer. Commandement, Johan Zarco a besoin de vous et il sait qu'il peut compter sur vous. pas mal. Et ouais, Pas mal du tout. allez, la galope. Vas-y, mais attention à Johan. Voilà. Ouais. Donc ça veut dire que Johan, une KTM Pedro Acosta. On va essayer de faire une halle de guerre qui est repassée en 7e position avec la deuxième des Ducati Gresini. Takaki Nakagami, en mine de rien. 8e position. Est à la 9e place. Et on va terminer au moins le top 10 avec Fabio Di Gianantonio avec la Ducati. le voilà, Johan Zarco. Allez, Marc Marquez maintenant, qui arrive. Marc Marquez. Incroyable. Il est en 46 secondes. Une 47 123 pour Alex Marquez. Tout en droite-gauche et au freinage de la Dunlop impose sa KTM et s'empare de la entre Alex Marquez et presque 6 secondes. On verra aussi comment il va évoluer. Nous sommes dans le 12e tour des 26 de ce Michelin Grand Prix. Est-ce qu'il confirme sur le secteur 2? Oui, effectivement, 3 dixièmes de reprise. Regardez même, oh là là, Johan qui avait même été, en effet, Johan Zarco bien bousculé, hein, obligé de mettre carrément les pneus dans le bac à gravier. Et
Personne. Et maintenant, il compte 9 secondes 6 Marquez, moins vite que Marc, de 2 dixièmes ici. Écart sur Alex Marquez. De la troisième marche du podium. Et Pedro Acosta qui est effectivement plus rapide que les frères Marquez. Quel que soit le résultat, même si on peut se dire que Maverick Viñales devrait dans un petit instant s'en partir. Plus rapide en piste. Marco Bezzecchi, le pilote qui va être rattrapé par Joan Zarco. 394, Joan qui hausse le rythme. Pour tenir 12 tours entiers. Marc, évidemment. Voilà, et Pedro Acosta qui passe à vitesse. Alex Marquez. Avec Maverick Viñales, voilà, qui a mis un petit peu de temps à doubler Miguel Oliveira, mais qui l'a fait avant. Miguel Oliveira qui réplique. Oh. Cependant, désormais derrière Red Bull Tech 3. Regardez comment Miguel Oliveira la réplique. Un replay, ah ouais. Voilà. Ah oui, en fait, on est revenu sur les premiers instants de la course. Ensuite, 46-184, le rythme un petit peu baissé pour Johan. On passe Marc Marquez. 47-04. 12 secondes. 10 tours du drapeau à damier. alors attention, là, il va revenir. Drapeau bleu pour le pilote aprilien qui élargit la trajectoire. Joan Zarco passe le virage du musée. Ils doivent halluciner les autres. Jamais. Joan Zarco. La filière qui bouge alors qu'il doit se faire un tour. Ces conditions, quel bonheur. Alpuli du Michelin en vue de France, 17e tour. Ah, on va en... Alexandre vient de passer et maintenant. Joan Zarco arrive. Zarco. 19e tour, elle va changer de 46-302 pour Joan Zarco, alors que Marc Marquez est lui sur un rythme au-delà des 47 pour la Alex Marquez, 3e, Pedro Acosta. Ouais, même s'il a peut-être pris un petit dixième. Oh, une chute. dommage. Ouais, comme quoi la piste est très très simple. J'allais dire que Joan Zarco n'a plus qu'un seul adversaire en piste. C'est sûr. C'est lui. C'est lui, ouais, complètement. Voilà, parce que à la régulière, ça ne pourra pas rouler en arrière. Là, on voit. Kawasaki lors des 24 heures moto. Claire. Sincèrement, il a fait une super démonstration aujourd'hui et pendant ce temps terminal de droite de sortie, accélération, ouais, et devant tout
502. Et donc l'écart va être supérieur à 15 secondes. On attend Marc Marquez. Oh là là. Mais à plus de 15 secondes, Marc Marquez. 15 secondes 5. Le Johan projette encore. C'est mon produit, bien sûr. Johan Zarco, Marc Marquez. Alex Marquez a chuté. Pedro Acosta va passer troisième. Et Alex Marquez qui tente de repartir pour aller chercher des points. Voilà. C'est la une Honda, une Ducati, une KTM. Grand Prix de France dans le 21e tour. Le raccordement, attention, ici. Mesdames et messieurs, attention à la ligne. Et c'est fait. Et c'est il est toujours le pilote le plus rapide en piste. Marc Marquez, Pedro Acosta. Le passage de Marc Marquez à 17 secondes 9, ouais. Marquez a 18 secondes. Attention, deuxième fois. Regardez les vitesses, j'ai l'impression que Alex ne terminera pas. J'ai l'impression que Marc est le seul à avoir atteint les 300 à l'heure aujourd'hui dans les la chute d'Alex Marquez. Et là, malheureusement, il n'y aura pas de retour en piste, contrairement à ce qu'on avait vu. Et Ferdinand de Guerre est maintenant le pilote le plus rapide en piste. Il est le seul à rouler en 45 pour son dernier passage, 45.9, alors que Pedro Acosta est 2 secondes plus lent. Johan Zarco, Marc Marquez, 19 secondes 151 millième l'écart. Et attention, passage à l'instant. Qui a tout là pour revenir podium après sa troisième place en sprint. Pour résister. Mais ça ne suffira pas. Ça ne suffira pas. A priori pas. J'ai l'impression que se laisser passer, ça va lui demander un gros effort d'acceptation. Hein. Voilà, on voit que Pedro Acosta est à la ligne et Ferdinand de Guerre, vraiment, voilà, Ferdinand de Guerre passe. Et la sortie de la chapelle, indéniablement. Allez, Ferdinand de Guerre. Il va passer le chemin bleu. Il va. Et mesdames et messieurs, tous les valides, on se lève. Attention, c'est le dernier tour. Johan Zarco est en tête. Il est en tête. Oui. On se calme. Oui. Je reprends votre expression. Avant de finir premier, en premier, il faut finir. Mesdames et messieurs, à la chapelle, elle va donner tout, vous aussi. Ce n'est pas arrivé depuis 2012, une victoire française. Cool, Johan. Il peut faire un tour en 2 minutes 10, il est sûr. Ouais. Allez. Le virage du garage vert. Attention au freinage. Allez. On y croit là, il le faut. Virage du garage vert en entrée. Oh, la foule, le délire. Virage du garage vert. Allez, Johan Zarco.
troisième, Pedro Acosta quatrième, Maverick Viñales cinquième, au sixième rang devant Raúl Fernandez, Fabio Di Giovanni, Lucas Alex Rins, Enea Bastianini, Marco Bezzecchi et Franco Morbidelli prend le point de la 15e place. Eh bien, c'est le bonjour. Hein. Il est arrivé, Johan Zarco! Il nous avait dit qu'il était assuré d'être là pour 2 ans, mais là je suis sûr qu'il a signé pour un moment. Hein. Bon, ben on va laisser le micro à Bruno là pour On y va. Oui, pour une petite cérémonie de podium qui promet d'être absolument incroyable. Et c'est Lucio Cecchi, attention, monsieur Emmanuel! Ouais! Johan Zarco vainqueur! Johan Zarco vainqueur! Allez, on va laisser la cérémonie de podium et d'abord les interviews, mais Johan sur ce podium prendra le micro. Après, soyez-en convaincus. C'est magique. J'aurais jamais cru que ça arrive comme ça. Et voilà, il y a eu ce choix de pneus, d'autres qui rentrent au stand pour les slicks. C'était annoncé que ça allait pleuvoir. Après les pneus pluie, on les a vite brûlés. Mais finalement, quand tout le monde les a brûlés, ben, c'est moi qui ai eu l'avantage. Et ça, c'était un vrai régal. Parce que saluer le public sur le dernier tour, c'est juste exceptionnel et j'ai l'impression que ça se fait qu'une fois dans une vie et c'est aujourd'hui. Congratulations. Please welcome as representative of the winning team, Lucio Cecchinello lui-même pour la victoire du Castrol Honda Racing. Lucio Cecchinello du Castrol Honda LCR. Fermín Aldeguer va pouvoir également nous rejoindre. Please now welcome third place, 3e, Fermín Aldeguer. Maintenant, now please welcome second at Le Mans, Marc Marquez. Michelin Grand Prix de France 2025. C'est lui, c'est le moment tant attendu. Now the winner, Le Mans, victory for, victoire pour Johan Zarco. Johan Zarco vainqueur. Johan Zarco winner sur la plus haute marche du podium. Ouais, Johan Zarco, il y est sur la plus haute marche du podium. Préfet de la Sarthe, monsieur Emmanuel Aubry, the prefect of Sarthe now, ready to hand over the trophy for the winning constructors and winning team today, Lucio Cecchinello pour le Castrol Honda LCR Team. Lucio
Cecchinello Racing. Lucio Cecchinello. Gérard Galpin va nous rejoindre en tant que vice-président du conseil départemental de la Sarthe, représentant Dominique Lemener. Now Gérard Galpin, Sarthe Country Council Vice President, ready to hand over the place trophy for the third place. Fermin Aldeguer from the BKA Grésini Racing Moto GP. Gérard Galpin pour la remise du trophée. Fermin Aldeguer, le team BKA Grésini Racing Moto GP, troisième. Sébastien Poirier en tant que représentant de l'AFIM. Now Sébastien Poirier as FIM representative but also president of the French Federation. Bien sûr aussi président de la Fédération française de motocyclisme. Pilote Ducati et les nouveaux teams. Deuxième, second, Marc Marquez. And now, et maintenant, Alexis Garcin, Michelin Executive Vice President Motorsports and Business Line Specialty. Alexis Garcin, mesdames et messieurs, pour Michelin, vice-président Motorsport, pour le trophée de la victoire. Pilote du Castrol, Honda, Lucio Cecchinello Racing, Johan Zarco. Nous y sommes, now ready. The National Anthem, la Marseillaise, l'hymne de la France, avec vous, chantez public. Allez, quelques photos encore. Mon cher Lucio Cecchinello, prochain un petit peu aussi. Voilà, parce que je sais que votre français sera très apprécié. Ah, c'était long, ce Grand Prix. Très très long avant de voir le drapeau d'Emile. C'était très long. C'était surtout vraiment difficile à garder l'émotion parce qu'il roulait 1 seconde plus vite que Marquez. Et donc on s'est dit waouh, waouh, waouh. Merci mon cher Lucio, je vais m'approcher car promis, on ne laissera pas partir sans un nouveau mot de Johan Zarco. Moi la question que j'ai envie de lui poser, est-ce que c'est le plus beau jour de sa vie? On va la poser cette question dans un instant. Mesdames et messieurs, ces moments-là sont dantesques, sont historiques, font plaisir tout simplement, sont géniaux. Fermin Aldeguer est troisième, Marc Marquez est second, mais le vainqueur aujourd'hui le plus fort c'est Johan Zarco. Johan Zarco sur la plus haute marche du podium. Yeah. Bravo Johan. Allez, on a à l'instant peut-être encore de quelques photos.
Et on va lui passer le micro à Johan. On va le faire maintenant, on fait encore quelques photos, allez-y. Parce que clairement, même si on l'a entendu évidemment encore dans Carreras, le carré des vainqueurs, vous avez envie de l'entendre et nous aussi. Voilà, mesdames et messieurs, le vainqueur de ce Michelin Grand Prix de France 2025. C'est bien, Johan Zarco. Yeah. Allez, Johan, le micro, il est pour toi. Dis ce que tu as sur le cœur, évidemment. Moi, je te poserais bien juste une question. Pour Johan Zarco, est-ce que c'est le plus beau jour de ta vie? Peut-être. Après, il y a tellement des beaux jours tout le temps, mais celui-là, j'avoue qu'on peut le cocher. Et il y a tout eu. Et juste exceptionnel. Merci, parce que toute cette énergie, tout le week-end, c'est juste incroyable. Ça demande de l'organisation, mais quand ça termine comme ça, en apothéose, c'est juste unique. Donc, je ne vais pas dire beaucoup plus de choses. Merci, continuez de profiter, continuez de supporter. On est un beau pays, on aime la moto et vous aimez vos pilotes français, ça c'est extraordinaire. Donc merci et à l'année prochaine pour de nouveaux épisodes. Mais merci, c'est beau, c'est tout. Génial, Johan Zarco, Marc Marquez, deuxième. Marc, many points scored, important of course for the championship. Today is the day of Johan, so was his day, he takes the profit and we know his level of competition, so thanks to come, thanks to make this event so great and see you next year. Bye bye. Voilà, Marc Marquez. Et un mot également, on termine à Leguerre. Voilà, Marc qui revient un petit instant aussi pour une ultime photo. Des moments géniaux. Voilà, allez, ils vont se faire le selfie. Et derrière, mesdames et messieurs, yeah, allez-y, vous avez encore de l'énergie. Ouais, termine aussi un petit moment de partir. Voilà, Le Mans is a good track for you. Yesterday podium, your first podium, but here at the end of the Grand Prix, this is also your first podium. So I think that the Le Mans racetrack suits to you. Yeah, merci to all the French people because I'm so happy to ride in front of all of you. To do my first podium here was incredible. Just this. Thank you very much. Voilà, on termine le guerre, on peut encore applaudir les derniers instants de ce podium, mesdames et messieurs. Avec Terminal de Guerre, troisième Marc Marquez et Johan Zarco, vainqueur. Bravo. Yeah. Le Michelin Grand Prix de France va se terminer. Tiens, allez, viens, Ivan, je vais t'accompagner. Voilà, pour ce qui sera un petit peu la photo finale. Yeah. C'est le Michelin Grand Prix de France, les amis. Ah là là. Merci